rumah siko ko. Timbo samak ko. Ai, ka sia lah den ka batanyo ko. Tek Sarinai, Tek Sarinai. Wah, tu ado urang tu. Cubolah. Ah, dalam limbo ko tingga ko ah. Yo, mati den sudah ni kayaknyo. Model ko karajo ko abih jo ari den ko mah. Dalam limbo ko den pai ko ah. Yo. Ah, awak mancari apo? Tek Sarinai tahu jo? Raso rumah ko ah, yo. Sabab awak mancari urang mamapeh ko. Oh, ndak tahu lo jo dah. Iyo. Ka sia ka tanyo lai kah? Pasti batanyo ka anak inek tu ah. Ah, yo, makasih jo. Yo. Ah, manga jo siko ko? Cari urang mamapeh ah. Ah, iyolah jo. Yo. Pai lu jo. Yo. Jawi, makan jak anyak, bia lapuak. Bia ndak maha kalau tajua. Muko bilang lamak ka den ko. Maliek eh kau lai. Eh, makan. Kan nyanyak diet kau. Kau. Nan poso. Apo kau jilek tu? Eh, Jawi, Jawi, kembang baruak. Oh, ko mungkin yo anak eh ka mano? Yuang! Yuang! Sia lo lah main bau tu. Tangkali di lah. Mak! Yo, yo, kama lah Buyuang ko mamanggia nangap alah. Mak, tukang kredit tibo. Tukang kredit? Iyo. Yuang, baa caronyo ko lah Yuang, dari mano wak lah Yuang, lah Yuang. Capek lah Yuang. Rumah tu dek kama wak ka lari ko Yuang. Kama lah tadi tu lari tu. Nah, tu. Entah. Takkan tu ya, Yuang? Ndak. Ini siapa tu? Ndeh Yuang. Baa caro ko lai Yuang, onda kredit lah tibo, abang ndak pulang-pulang. Jua lah ko awak bagie ko dulu Yuang. Ndak tahu lah. Deh, baa lah caro ko lai. Bilo lah abang ka pulang ko. Jawi lai kanyang ah, agiah makan. Eh. Buliah capek lo awak jua jawi tu mambayia onda kredit. Deh, tu nyo lah di muko lo nyo tu ah. Tek, Tek. Iyo, Pak. Nah, iyo. Pak, masuak lu, Pak. Lah, lah, senyam bawang ko lah. Panek, kuntuah rumah ko, Pak. Eh, apo tu, Pak? Duduak ke, Pak, dulu, Pak, mangopi ke lu? Apo kecek je lah nampak ko, ha? Alah 3 bulan ko, ha, nak mambayia kredit onda ko, ha. 3 bulan jo onda awak, Pak? Batua, Tek. Tapi Tek bajanji bulan patang, bulan bisuak, Tek. Ah, tibo bulan bisuak, bulan bisuak, Tek. Lai-lai, Tek. Deh, Pak, ajo alun pulang lai, Pak. Eh, cito, tapi bajanji begini. Yo, piti wak lai, Pak. Caliaklah dek Apak padi wak se rumah sabik tu doh lai, Pak. Ayo banyak padi, Tek, eh? Iyo, lai lah, tapi kok bilo ka Tek bayia, Tek? Kalau 3 bulan ka Tek, ah. Tanggal 7 lah Tek bayia. Ai, Tek, jan senyum Tek je, Tek Panggan. Walaupun senyum Tek kami tu ndak ka tadayo ado, Tek. Kalau mereka ko, Tek, ah, awak nak kena pecat dek urang atasan, Tek. Eh, Tek, tanggal 7, tanggal 7. Aku lah bara, Tek, tanggal 7. Lah tigo kali tanggal 7, Tek, ko. Ya, bisuak nan kaampek lah, lai, tanggal 7. Astagfirullah, Tek. Tek, kok mereka ko nak makan anak bini awak ko, Tek. Mereka. Ancak je jaleh, Tek. Eh, Tek, tanda tangan di siko. Ah, beko kalau lah tajua padi, Tek. Ah, tanggal 7 bisuak, Tek, harus Tek bayia. Kalau ndak, ambo lo nan tanayo, Tek. Ingek nak bini ambo, Tek. Ambo nak ketek, Tek. Dari cicik sampai cicik-cicik lo, Tek, ah. Tek. Ah, Pak. Ah, nak mati dia den. Mati lah den, Pak. Pak, eh, Tek, pacik surek ko, ah. Tolong tanggal 7, Tek, bayia. Awak kamai wali, ah. Kok mereka ko, Tek. Yo, bansaik, ah, perusahaan aku ni, Tek. Ado lah, Tek, tu. Yo, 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 Pak. Makasih, Pak. Makasih, Pak. Tanggal 7. Eh, tanggal 7. Ah, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lelok ni, Pak. Eh, bansaik mereka kena. Alah, piti nak dapek. Awak lah jauah lo, ka Lampalak lo dibawa dah. Lega. Tumbuahan tu dia malah piti nak dapek, onda punah lo, pinggang lah sakik lo, alah, ilaha illallah. Model ko karajo mati den bulan ni kayaknyo. Alah, ilah, eh. Apo buih tu den bulan ni, Mak? Yuang. Yuang, jago lah, lah, Yuang. Yuang, jago lai. Ka bawah tu lah. Abak ang lamo bana pulang. Di lua duduaklah, tunggunyo. Capeklah. Weh. Kau nareh lah, eh, kau. Pek. Kama lah abak ang ko, Yuang? Tak ado nampak dek ang dari tadi dah. Kadang antahlah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baa lah namo padi awak ko, buruang baseserak den ko, duduak-duduak manuang-manuang, buek lah iye lah. Deh, duduak-duduak kecek Ajo, Ajo dari tadi tu yang di ma tu, tukang kredit Honda Ajo tu lah tibo lo tadi. Itu jua kan subang kan lo. Subang ah, ka den jua namonyo, kain den ndak lakek dah lah ya, subang ge Ajo suruah. Bialah den buek lah iye lah. Ya. Deh, lamo nah mak tu den buek aia ko. Apo dang lah yang bawa aia den? Bak, makan bak litak ah. Tu, sajak tadi, ndak ado batanak ka mang ko? Alun. Oi, Piak! Aia tadi, mak, aku anak lu makan dah, ah. Aia kecek jo. Aia putiah se ndak ado doh. Kopi ndak ado, bareh ndak ado. Baa lah awak ko lai jo. Tu manga kau dari tadi namonyo? Manga kecek Ajo. Pitih ndak jo agiah. Balanjo ndak jo agiah, bali bareh ndak ado, bali badak den ndak ado, bali subang den ndak ado. Ha. Tu anak lu makan. Tunggu duduak situ, batanang lah. Tadi, aku mancaliak sawah. Tu baa nyo? Tadi, tu bampok di lapau sabanta. Bahampa. Ko kredit ko baa caro dek Jo ko, ah? Lah berang-berang urang tu, lah diagiah-agiahnyo surek-surek putiah, ah, tadi tu yang cabiak-cabiak di muko den tadi mah. Tu nan batang ko nak ka bayia doh. Tapi ka pakai dek den mah. Ko ka babadak, ka babadak je pangana ko. Yo buliah rancak den mah, Jo. Ah, mah itulah den tadi lintuang dibasobok jo kawan. Ah, jadi diagiah den proyek. Proyek ah? Proyek a namo indak tantu den dah, cuman untuak komunikasi diagiah lo den HP. Nah, jadi kini ko, ko yo ndak sanang ati ko, cubolah dek ko mambecek-becek HP ko. Sasar mak ko ngambiak HP. Eh, rancak HP lai. Den jua beko. Den pai ka balai, den bali badak, den bali gincu. Eh, Jo, Yuang, bafoto saketek lu lah. Bak cubo lu di HP baru ko, ha. Mang ko mantang-mantang kamik lah, foto. Baa, kama madok kamera eh, ko kamari. Ah, dak tantu di amang dah. Baa ko? Oh, tabaliak mah. Ha. Oke lah. Eh, dak pandai ko macik HP ko doh, Piak. Ko caro macik HP tu dek ko, Piak, ah. Pandai, bapangah HP tu. Eh, mandeh. Ah, mereka, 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 mereka. Ah, mana? Caliak ka dakek siko. Ah, tu ah. Bak, wak pai lalau di apo letak tadi? Tu pitih dia doh. Entah. Ah, beko mintak beko, lapau lu, beko ayah manjio. Abak manjio ko. Apo balanjo dak? Siap lah. Beko lah main HP tu, Jo. Itu bisnis tadi mah, Piak. Tak mode itu doh, Jo. Apo dek Piak lai? Jadi baa caronyo ko kredit tu, ha? Kama ka wak cari pitih? Subang tadi tu jo tanggaan cek lu. Subang ah namonyo. Ndak ado subang lai doh. Ah, ko ndak beko lah baka, ko diado dapek induak samang pisang atau induak samang kambia lai, bialah jo baka. Jo. Ah. Sia tu? Ah, tu induak samang kambia bantuak tu. Tu yang mana? Eh, induak samang pisang, baduo mah sajalan. Kapalak mungkin tu, ah, tu dibawa contoh barang model ko lo. Kok lai laku lo, lai laku jago ko, ko. Tak tahu doh, kok litak ko, makan lah ciek lu, Boy. Beko ya, Boy. Baa keadaan galeh kini, Gan? Eh, payah kini, Jo. Iyo, nampak nembo lah agak pendek sawa, Boy, sajak galeh payah ko. Iyo lah, iyo lah. Ko pusiak kambia babali, eh, Boy. Samo jambonyo, ha. Caliak lah ko, ha. Pisang lah sabalah-sabalah dijua urang ka ambo kini ko. Oh, bali lah, bali. Antah li lamak dimakan, antah indak ko. Oh, lah tu pi ko bajalan kali ni, dah dapek. Oi, Boy! Mati lo! Apo bunyi tu? Lah, urang tu. Apo lah? Nak do perasaan setiap lah rasa saya lah. Rancak mimbau lagi tu, mah. Iko namo imbau, iko, oi. Tak lah iko lu, ah. Ni dah biar urang aja. Ah, siko duduak lo, Boy. Ado kaba ka Boy, mah. Ah, ndak ado. Sambiang barangah, Wak. Oh, duduak lah lu. Duduak lah, Boy. Ah, sambiang barangah tangah hari, Wak, siko nak. Ah, jadi apo tujuan Boy maimbau kami baduo? Assalamualaikum, ya, Haji Boy, ha? Iyo. Kama caliak kamari, Boy? Ah. Sorry, Mo. Aku bini ambo, Boy. Ah, Boy. Anggota ko? Laki wak mah. Laki. Baa jauah bana beda. Itu ndak dipamasalahan tu doh, Boy. Kini ko mereka, Boy, ha? Yakin bo banyak di rumah nak. Baa kok ambo urang sancak model ko tu? Kami lah. Ah, itulah. Kecilah, apo nan diimbau, eh? Boy, jan bo macam itu je awak kini, Boy, ya, dalam perasaan awak kini ko. Tadi kan mereka pas awak tibo rumah. Jadi, urang rumah ambo ko bacarito karano kironyo tukang kredit Honda lah tibo pulo. Jadi? Ah, jadi itulah ambo, tujuan ambo bana, yo maminjam pitih namo e, ye. Kami dak bapitih, makan alun, bareh abih, lado abih. Anu lah, bilai bawang abih. Ya. Sagalo abih. Baa tu, toke. Kan kok bisiak lah kadangan dek awak baduo tu mah. Tujuan e jo mukasuik kan maminjam pitih kami tu. Iyo, bana. Jadi ditanyo lah lo, apo nan bisa digadai ne ka kami ko? Itu bacaro umua-nyo nah. Ah, itulah, zaman kini ko ndak bisa pinjam maminjam langsuang je doh. Iyo, takantuik se nan perai kini ko nyo lai. Ka bara minjam jo? Sajuta lah tu mah. Sajuta. Ndak bisa. 5 juta se lah. 5 juta lah. Baa lo kau lo mamutuih nan kapalo kaluarga den, kau je nan mamutuih. Indak doh, Jo. Badak den ka babali, gincu den ka babali. Perai ke badak ni nyalai Honda koko nan di fokusan lo. 5 juta. Iyo, agak anjik pinjaman ni ka ma, Jo? Iyo. Baa caro e, Jo? Lai ado nan ka barang nan ka bisa digadaian? Ha, mode tu lah, Jo, Jo caliak lah palak ambo lah saketek lo. Ah, kini mode ko lah. Tadi ambo caliak ado HP nampak ambo. Kok itu lai bisa digadaian ko baa? HP mah bisa, tapi Ajo ka mambalian untuak den, entah ka babagian lo ka urang tu kini ko. Ayo, yo, mode nak mah, mode tu danga Jo. Baa, Jo? Ah, ni apo nan ka bisa lai? Dicaliak lah palak ambo, Jo. Ah, cubo disurvei. Kok ado pisang e nan bisa manjamin lai, kok kambia lai. Kambia lai nah. Ajo kan toke kambia, ambo toke pisang. Ah, cubolah kami caliak dulu lo. Ko Bajo, ah. Ko palak ambo Bajo. Apo nan mungkin nampak di Ajo nan bisa manyambiti untuak mamenuhi kebutuhan rumah tanggo ambo ko? Cubolah patik Bajo. Kok kambia, nan Ajo kan toke kambia. Kalau ambo ndak mangarati jo kambia Jo. Kambia Jo ka? Yo, ko untuak e, yo. Apo ka putiah e, sarang kayu tu. Sabanta ko nyo, Jo, paliang lamo 2 bulan ko, salamaik ko mah. Jadi, salain kambia apo nan bisa Jo gadaian? Ko mah, pokoknyo di siko ko ambo punyo sadonyo ko. Pisang ko lai? Yo. Kalau pisang dicaliak Jo, ah. Agak satahun ko mungkin alun ka bisa ka dipanen ko doh lai. Caliaklah, cicik e Jo. Antah babaa. Kini mah Jo, Jo, pokoknyo agiah Jo pitih, agiah Jo pitih. Awak kan caro pokoknyo. Ambo ndak talok doh, pado bini awak mereka, Jo. Awak e, ado urang jalan pitih ko lah, untuang sawah Jo. Iyo lah, Jo. Ko namo nan toke kini ko, jadi, kok sawah caliak lah. Kalau ambo lai pakai sawah panjang jo lah yo. Tarompa ambo caliak ah. Ah, tarompa upiah nyo Jo. Mande lah samo nasibnyo yo. Indak dapek lo ambo maminjam pitih sabanyak tu ka Jo doh. Itu baa caro, baa ka caro lai Jo. Caro iko kini ko nan jadi masalah kini ko Jo. Jadi baa lai Jo. Iyo, dicaliak mah kambia putiah e. Kok didanga kan iyo sadiah lo, parasai pauntuangnyo itu. Nah, ambo minta tolong bana ka Jo baduo. Nan pisang ko iyo ndak dapek manjamin ko doh. Yo. Carilah jaminan nan bisa digadai nan mungkin raso e Jo. Nah, Jo, ambiaklah kambia Jo. Ambo ambiak pisang ko. Jo, Jo, pikia bana Jo deh. Pikia bana Jo deh. Lah singgah ka rumah Jo. Yo. Urang rumah Jo pai jo ambo tak? Eh, jan bawa lo ka rumah ambo lai. Lah, nah. Nah, Jo. Tadi tak kecil 5 juta ni. Kau ka giniang aja 5 juta, kalau lai sajuta kecek dan 5 juta kecek kau. Tu ndak dapek, yo. Itu mah ka dapek, apo nan kau gadai nak dosa sawah rumah iko sagalo macam yo. Kau ndak barangkek ja di mandi lapan niang dan di bini mandi kau kanya nama. 2 hours later. Ha, ko den taji lapak patang ko, Pak. Kacingek tu den dah. Ancak-ancak. Apo nan ancak-ancak tu, Pak? Ajo Jo, lelok lah bodak tu, Jo. Ako lah lelok ka main ko mah. Baa lelok jo, Jo? Kini ko nan tukang kredit tu. Iyo. Ah, baa caritonyo? Baa carito, Jo? Kini pajanjian tanggal bara, Jo? Ah, tanggal 7 pajanjian siko mah. Etek ko bajanji ko mah. Baa, Tek? Iko lah masuak kampek, Tek. Kau sabuik dah masuak tanggal 7. 7, ya. Bali badak batang. Kau bayar, Tek, ya? Cubo kini ko dari ambo indak dapek baka, Jo, mamanam ambo kayo. Ah, awak kalau manelpon, nah, ndak sah, Jo. Awak ko ado atasan, Pak, alah tanggal tu ampek kali, jo kini 7, tanggal 7, yo, Jo. Daripado awak lah nan di 7 nyo pulang ka lai, lah, kalau dah lah. Tu kajo bawo ndak ambo? Ah, tu tak, yo, tu yo nyo, baa lo. Ndak do gai, tu je dan si nyo doh. Ah, bawa, bawa, landai lah. Ah, lamo je tu, lamo je tu, bawa landai lah. Jadi, ko baa caro lai, Jo? Ah, lah. Ah, bawa landai. Baa caro lai, Jo? Ah, bawa lah. Jo. Ah, mano ambo, Jo? Lah, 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 lah. Jo. Alah, lah. Hai, Jo. Bawa lah. Jo. Dah lantak. Jo, Jo. Lantak, lantak. Jo. Jo. Jo, Jo. Tibo apo lai, Piak? Honda lah kanai tarek. Apo tu laju tu. Indak, iko HP den ko. Mangalo jo ambiak-ambiak namonyo. Tu baa caro lai. Ado indak bapitih lah, tarek. Alah, lah, den nak jan dojo lah dah. Ah, makan ni lah dah nah. Indak lah dah, awak carai. Lah, aduh. Ambiak tu makan, oi. Oi, Piak. Lai mande Honda kanai tarek. Bini bajalan. Lah, marasai bana den ko mah. Disangko we lai sayang sampai mati, kiro sayang sampai nanti kironyo. Alah, ndak bapitih, wak. Nyo pai lai. What's up, man? Kami dari Jangan lupa saksikan video selanjutnya dan jangan lupa subscribe di bawah ini. Dan like, tunggukan video kami yang selanjutnya. Yo! Sukses terus! On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10.